Din den drama tá mna níhil wahal leis an Gaeilge is éman mac mar a chuú, atá bhéir an cóirchoman, príomhthop na háite. Seachtó bliain ó hin Johará gur Gaeltacht mhór amháin a bhí sa tríontán idir óchail clúin meile agus dúngar amháin. Dar éir mar a bhrú an béarla steachins na próistí de bhistí an tríontán, dhiimig an Gailing. Ach ní mar sin a hálacht an sa próiste na ringe. Chan an Gailing ann, na cúisine a há le sin dar leomsa, ná gur chlás na ringe bun I bhaid siar, agus fuair maintar na próiste taithí cuairteoirí bheithe tactisteach, agus go háirid a bhíochantóirí na Gailinge. Dabrí sin gan próiste na ringe mar próiste gá hengach, agus há sí a seolaí le fada an lá. Buchas an stad seo in sa próiste, há an sprid má go leor meas na naoine. Crothú sin is go bhfuil an déanara a dul suas réad a chéile. Chuig bliain ó hin chugás a bhí chuigcéad daoine sa bróiste, I láthar na gcuaire há 633. Maidir le abheochan na Gailing, is stoilm go dtí na daoine nach bhfuil na húdarásaí sa tír dá riara. Dabrí sin há leiscara ampó na Gailing go thomaláin, bach eile ora go méidir go básach na lení suas dail a méarla agus nach mach an Gailing inuachtar féin am sin. Crothú beag eile de seo cés na húdarásaí is na fuirmcha a chuirtar heimpelins na scoiline, fuirmcha dochtúireachta fiachlóra agus mar sinde. Bhíonn na fuirmcha seo I méarla agus go fiú eistrítar anamach na báistí ón Gailing go dtí an béarla chun a chuir na fuirmcha sin. I mo bhuailimse há bailmór a fást réad a chéile sa raing, agus is gá a cintiú gur bailmór gá hengach a bheith ann. Where's the beer? And country figure. Dín dainde, tréisian go tacha chorátha, agus nar a bheitú chun an mála hógans, dín dainde. Tá tácht faoi lethe buint le rangan an tót seo, dar le na Clás Macra, Manscoil San Nicolás. Mar an bhuairimse, hámid, a chuoine brómhór a dachas den tais a thróireacht daoine isteach inpostana in cáthracha mar bhleá clia. Isteach aber san stáithe a bhís. Agus mar eile sin bhóilimsa, tá bhfuil na gnáir in sna scoileanna. Go mo chóir go meach áir mar talabhíoch chuirgás, áir mar cúntaisíocht chuirgás, áir mar cló scríonóireacht. Díríonn stadéir den tais an daoine isteach in obair atá le fáil níos gearad a bhaile. I gás na ringe san is aber mis. Uair bhór na scoláirí bhíonn sa. Tá siad a gobar in postan na réasúnta má. Dírí agus an áit seo iad isteach in sna cláistí talabhíochta chuirgás isteach in effigan fuiste aber mis, agus tá múrchuidico I gceantar bhan grabháin. Is úntach an rud an raing sin mar an eicme a bheitcha dír aber 67 blianta déag agus 20 blian, há siad san sa raing nó gceantar na ringe, agus á méidí sé bád ó bhaile, bhrachach an raing bhuaithe, brehan áit na dtíine óga bhuaithe a gcónaí. Chnobóga iad san, agus I gceann 3 seachtainna be siad san in na mecha. Na páistí is sógra rééis obair an lé, ach ní obair na móntóirí an ghair de bheith na pós. Tá chóád go láid go romplanis, dána agus an scoil bhéalach seo an airisú. Míníonn seams a breáin an stíl. Fai van bhór sé, sciar na text leor. Inon scoil ina bhfuil míad a múna trí bhéaling. Is beagar fada óg bhfuil text leor ann dóibh, agus tuisc ná fuilse ann, ní réon leisir an sciar ach cópan an nótaí, nó text leor scríomh. Is úntach an faising text leor há méarla, ach tuisc ná fuilse le fáil in éiling, tá annachil siar fada ringe. Cín tú an sa an obair bhíon ar siúil, déanamach nótaí agus tá
ritsen die dient mag ben je rug naar binnen, maar Germinike waren in koersen. 1 uur riet er koersen, ik had er nog altijd 10 jaar bericht. Yes, we know 63. What numbers are for, sorry? Ach tá gairíle fuin na manscoile an aime tá rompa chur a glích. Gin mar in war a chú freistar an manscoil. An is bín si héana agus idir fúr mar réad de goban an angar a bháin. Yes, we're going here. Agus tréis obair an lé tagad a bhhailach an na rinne gach tránóna. Wat is nou? So hier. Wat is nou? Kan ik het aan over? Toch lukt het ook niet. Ervaring nou, heb ik niks gegeven. Ik lacht niet. Wat is het dan een ijsje spellerist? En mijn Is die geleden? Nee, niet. Ik ben heel goed snoer. Grön volgen van Peek, luisteren. Over. Wat is de carnavalen? Dat duurde slacht geweden landje. Gná tre bhéirle in lé, man ghéirige sa tigur ina hí. Tá scéal se hálaigh a reinintfá tuithe seo, ach don fada eile bheidh sé áil. A meid an ghéirige ná seasamh ag éigeanta seo an bhéirle. Agus céan seans atá a céith nuair atá an bhéirle á bhrú ag na húdaráisir phobal an cheanta. Rud atá le feiceáil ins na fógraí a figiúla. Is cás le duine éigen an scandal náisiúnta seo. Can a héamh nach cás leis an húdará sé. Nuair bhfuil an ceartaigh na daoine tá tar éis a chur a bhás a chláir seo hena, bhfuil annach chuid fimineachta sa chaint go léir a spaltar ar an ghilteacht. Réir cosúlacht bhain duine éigen úsáid as an mó díreach gan an scéal a leis. Ach cuitar an dara tanga figiúil a reis a rís.